ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. Bâdâ panèka èkaandi' bâ'na kabbhi. إن كانت لكم, lamon bâdâ panèka èkaandi' bâ'na kabbhi, الدار الآخرة, ponapa kampong akhèrat. الموت, maka ngarep bâ'na kabbhi dâ' matè, إن كنتم صادقين, lamon bâdâ bâ'na kabbhi arèya jujur kabbhi, otabâ bhendher-bhendher kabbhi. ولن يتمنوه, bân ta' ngarep iyâ Yahudi dâ' matè, أبدا saabiddhâ. بما قدمت أيديهم, sabâb bhârâng sè adingngennaghi ponapa bânnya'-bânnya' tanangnga Yahudi. والله, dhinèng Allah, عليم, panèka Zat sè Maha Onèng, بالظالمين, dâ' orèng-orèng sè zalim. ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، مصليا على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Al-Mukarramun, para alim ulama, sadhâjâ anggota remaja masjid, pun juga jamaah salat Jumat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Sè partama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ samè mojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma, è sèyang arè mangkèn panèka, bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ èparèng kasempatan, èparèng kasehatan, ètakdir dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy bersilaturahim kalabân amal ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ka'dinto di samping salat Jumat diteruskan dâ' kajian kitab otabâ tafsir Al-Qur'anul Karim. Samoghâ kalabân bâdâna jun-ajunan ghi-lèngghiyânna bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ selalu èngghi ka'dinto èdampingi dâri para malaèkat, jhughân dicucurkan suatu mawaddah warahmah, terros sakinah, terros samoghâ bhâdhân sadhâjâ selalu mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. Moghâ-moghâ shalawat bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ tèbâ ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma Nabi Muhammad sè ampon selalu memikirkan dâ' ka umat-umatèpon kaangghuy aghiri kasalameddhân di dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Saterrossèpon èngghi ka'dinto sè bhâdhi èbahas otabâ èterjemah è arè mangkèn èngghi ka'dinto pagghun surat Al-Baqarah, molaè ayat 94 sampè' insyaallah dâ' ka ayat 96. Manabi terjemahan Madhurâ èngghi ka'dinto bâdâ è halaman 97. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس، خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا. الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. صدق الله العظيم. Qul, ngoca'a bâ'na dâ' Yahudi. Qul, ngoca'a bâ'na Muhammad dâ' Yahudi, "In kanat," lamon bâdâ panèka èkaandi' bâ'na kabbhi. "In kanat lakum," lamon bâdâ panèka èkaandi' bâ'na kabbhi, "ad-darul akhiratu," ponapa kampong akhèrat. "Indallahi," mongghu Allah, "khalisatan," halè mornè. "Min dunin nasi," dâri salaènna manossa. "Fatamannauhul mauta," maka ngarep bâ'na kabbhi dâ' matè, "in kuntum shadiqin," lamon bâdâ bâ'na kabbhi arèya jujur kabbhi, otabâ bhendher-bhendher kabbhi. "Wa lan yatamannauhu," bân ta' ngarep iyâ Yahudi dâ' matè, "abadan," saabiddhâ, "bima qaddamat aidihim," sabâb bhârâng sè adhingngennaghi ponapa bânnya'-bânnya' tanangnga Yahudi. "Wallahu," dhinèng Allah, "alimun," panèka Zat sè Maha Onèng, "bizzalimina," dâ' orèng-orèng sè zalim. "Wa latajidannahum," bân dhemmi Allah, yaktè bhâkal nemmo ongghuwân bâ'na dâ' Yahudi. "Ahrasan nasi," dâ' lebbi kodhuna manossa. "Ala hayatin," attas odi'. "Wa minal ladzina," bân tanèmbhâng orèng-orèng bânnya'. "Asyraku," sè padâ musyrik iyâ orèng bânnya'. "Yawaddu ahaduhum," ngen-ngangen pasèra sala sèttongnga Yahudi, "lau yu'ammaru alfa sanatin," jhâ' sakènga èlanjhângngaghi omor iyâ Yahudi 1000 taon. "Wa ma huwa," halè tadâ' iyâ Yahudi, "bimuzahzihi," panèka ajhâuwin dâ' patè, "minal adzabi," dâri sèksa'an. "Ayyu'ammara," ponapa kodhu ngalanjhângngaghi omor iyâ Yahudi. "Wallahu," dhinèng Allah, "basirun," panèka Zat sè nèngalè, "bima ya'maluna," dâ' bhârâng sè alako iyâ Yahudi. Shadaqallahul adzim. Hadirin anggota remaja masjid sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Sè ka'dimma, è dhâlem bâdâna penjelasan panèka, termasuk alanjuttaghin dâ' ponapa è dhâlem ayat sabellunèpon, bahwasanya Yahudi, kaum Yahudi panèka, wa imma Nasrani, termasuk selalu melanggar-melanggar dâ' ponapa sè ampon èjhânjhiaghin dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân è bâktona ghi' masana Nabbhi Mosa èpakon èngghi ka'dinto jhâ' nyembhâ salaènna Allah, otabâ kodhu parcajâ dâ' rasulèpon, aropa'aghin Nabbhi Mosa. Maka tatkala ghâpanèka, teptep kaum Yahudi panèka, dhing ampon Nabbhi Mosa bermunajat atapa bâdâ è Ghunong Tursina, maka panèka pas è budi nyembâ dâ' ka berhala empe' otabâ dâ' ka empe'. Maka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, karana angghebbhâna Yahudi panèka orèng-orèng Yahudi napa pagghun la ghulungan sèngko' rèya pagghun la maso' dâ' ka sowarghâ, otabâ dâ' ka tempat sè nyaman, can Yahudi. Maka pas Allah noronnaghi dhâbu, "Qul in kanat lakumud darul akhirah." Koca'aghi Muhammad dâ' ka orèng-orèng Yahudi jârèya, kalamon andi' kayakinan è dâlem orèng-orèngnga Yahudi jârèya kaangghuy ghâmpang maso' dâ' ka akhèrat, otabâ la yakin kaangghuy dâ' ka sowarghâ. Khusus dâ' ka orèng-orèng Yahudi malolo, artèna indallahi khalisatan, artèna teppa' otabâ tanto dâ' ka orèng Yahudi. Artèna, min dunin nas, mon orèng laèn otabâ orèng-orèng laènna Yahudi jârèya ta' bhâdhi maso' dâ' ka sowarghâ. Koca'aghi Muhammad. Napa sè èdhâbuwâghi dâri Allah dâ' ka Nabi Muhammad? "Fatamannauhul mauta." Dhuli jârèya rowa pas dhuli akarep matè. Pas dhuli akarep matè. Mon betul-betul la iyâ jârèya in kuntum shadiqin. Mon la betul-betul andi' kayakinan otabâ enga' jârèya, mungkin ya termasuk orèng-orèng la bhendher. Rowa dhuli matè jârèya orèng Yahudi, malè dhuli arassaèn, mon kèng la andi' anggheppan maso' dâ' ka sowarghâ. Panèka èpakon dhâbuwâghi sanèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong napa? Dhâbuna Allah è dâlem saterrossa, "Wa lan yatamannauhu abadan bima qaddamat aidihim." Tapè orèng Yahudi nèka pagghun ta' ngarep kaangghuy dhuli matè. Ta' endâ' orèng-orèng Yahudi panèka kaangghuy dhuli matè kalabân sabâb napa? Èngghi ka'dinto kalabân ampon andi' kayakinan pon kakoporanna abâ'na. Kalabân èngghi ka'dinto andi' kayakinan katentangan-panentangan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna manabi Allah panèka alimun, pagghun, Dzat sè mangonèngè dâ' orèng-orèng bizzalimin, kalabân orèng sè kaniyajâ. Artèna teptep anèka orèng Yahudi ta' endâ' manabi èro dhuli matè. Artèna mon parlo panèka è dâlem ayat saterrossa, terro sè odi'â sanapa ka'dinto, "Lau yu'ammaru alfa sanatin," angen-angen terro odi'â 1000 taon. Tapè, "Walan tajida lahum ahrasan nasi." Pagghun ta' nemmo orèng-orèng Yahudi nèka kaangghuy èngghi ka'dinto ngaollè ètodu nojjhu dâ' ka sowarghâ. Karana termaso' ahrasan nasi ala hayatid dunya. Palèng napa kodhuna, palèng cengkala, palèng budhuna orèng Yahudi panèka. Bahkan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto, "Wa minal ladzina asyraku," bâli' lebbi budhu tanèmbhâng dâri orèng musyrik. Anèka è dâlem ayat panèka, tanèmbhâng dâri orèng musyrik, orèng Yahudi bân Nasrani panèka lebbi budhuna, lebbi ngomèla, lebbi cengkala. Anèka è dâlem bâdâna ayat panèka. Kalabân bâdâna è dâlem rep-ngarep ngen-angen è dâlem kaangghuy odi' 1000 taon, Allah panèka teptep Napa dâ' ka orèng-orèng Yahudi, tamaso' èngghi panèka tadâ' ajhâuwin dâri sèksana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makè pon omor 1000 taon, pagghun èngghi ka'dinto, "Wa ma huwa bimuzahzihihi minal adzabi." Teptep èngghi ka'dinto nalko ta' jhâu dâ' ka orèng Yahudi ghellâ', èngghi panèka aropa'aghin min adzabi, aropa'aghin sèksaan narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun panèka ayyu'ammaru, panèka èlanjhângaghin 1000 taon saompamana, pagghun anèka adzâb Allah, sèksana Allah tèbâ dâ' ka orèng Yahudi. Moghâ-moghâ è dhâlem bâdâna Mau'izatul Hasanah terjemah Al-Qur'an è arè mangkèn panèka, èngghi ka'dinto bisa ngala' bit-labit sebagai umat Nabi Muhammad panèka, karana ampon è dhâlem carèta bâdâna nabbhi-nabbhi dhika adâ' kaangghuy sebagai ibrah, panèka ampon èpartèla'aghin, èjellassaghin bâdâ è dhâlem ayat-ayat Al-Qur'an. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ selalu mendapat hidayah pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai èngghi ka'dinto Al-Qur'anul Karim merupakan hudal lil muttaqin, sebagai patodu kaangghuy orèng-orèng sè padâ takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah anggota remaja masjid sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, saka'dinto sebagai pembacaan terjemah, sedikit pembahasan, manabi bâdâ kakhèlafan tantona dâri abdhina pribadi, manabi sadhâjâ kebenaran otabâ sè ampon èbahas panèka manabi dâri Allah ampon betul-betul è dhâlem kabhendherrannèpon. Kalabân èakhirin, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya.